Bismillahirrahmanirrahim. Babul masdari. Ai haza babun aqadahul musannifu wa hazal babu fi bayanil masdari. Ini satu bab yang membuat dan pula menyipul dan mengada akan dia oleh musannif. Tu makna babun, ai haza babun aqadahul musannifu, yang menyipul dan membuat akan dia oleh musannif. Ha, wa hazal babu, dan ini bab ni, fi bayanil masdari, pada nak menyatakan masdar. Ha, masdar ni daripada sadara yasduru masdaran. Apa asal kita pasal makna asal masdar ni? Asalnya masdar iaitu kena kepada tempat keluar. Kalu kita pakai masdar isim makan, makna tempat keluar, kele hok keluar kelimoh. Ha, tempat keluar satu perkara. Ha, kele hok keluar satu benda, tu orang panggil masdar. Tak molek lu. Makna asal. Nak gi pada makna asal daripada masdar, daripada sadara yasduru masdaran. Makna satu perkara yang timbul, yang keluar. Orang panggil kalau keceknya, ha, kele bagi satu kelimoh. Orang panggil kele bagi satu perkara. Supo kereta ko บริษัท tubik kereta Isuzu mano, ha, kele tubik kereta Mazda di mano, kele wak tubik kereta Toyota mano, tu orang panggil masdar, tempat keluar dia. Kele yo. Ni kele kelimoh mano? Ialah masdar kele kelimoh. Kelimoh mano? Kelimoh daraba tubik pada mano? Tubik pada darbu. Ha, kele bagi yadribu tubik pada mano? Tubik pada masdar. Kele bagi daribun tubik mano? Tubik pada masdar tu. Ha, deh. Asal masdar ni kele, tempat timbul, tempat keluar, tempat terbit daripada satu kelimoh, fi'il madi, fi'il mudhari. Tapi murad dengan masdar ketika ni jadi satu alam bagi isim. Wak itu. Deh, sekarang ni al-masdar, yakni jadi satu isim bagi isim yang ternasab. Ha, deh. Makna dia tu jadi isim ternasab dah, ketika ni jadi alamiyah doh. Jadi nama bagi satu isim yang ternasab. Ha, tengok. Wa huwa, dan ia, ia al-masdar. Masdar ni ada belaka, kadang-kadang rafa', kadang-kadang nasab, kadang-kadang jar, tapi masdar hok murad sini ialah masdar dikehendaki dengan al-maf'ulul mutlaq. Wa itu. Ai al-muradu bihi al-maf'ulul mutlaqu. Ialah kena pada maf'ul mutlak. Nah, deh. Gitulah kaji cara tok pakai ni. Ha, para tua-tua kita nak dengar ni, ya jadi nyanyo gak, tapi tak apa, ha, ya, ya, oh. Nah, ibu-ibu nak dengar, tapi kita pun, nah, kena royak kepada puak-puak nak ngaji cara nak, ha, kaji Quran, kaji hadis, masalah bab ceramah tu tak apalah. Ha, kita boleh royak lah benda tu, tapi ni ya kena kecek bab sini. Nah, ha, maaf lah. Nah, ha, nak wak tok pakai ya, saya kena ngaji bab ni. Nah, wa huwa, dan ia, ia al-masdar. Masdar tika ni muradnya dengan dia, al-muradu bihi al-maf'ulul mutlaqu. Ialah maf'ul mutlak. Deh. Ada masdar kadang-kadang ya jadi fa'il, kadang-kadang masdar ya jadi maf'ul deh. Ha, tapi masdar murad ketika ni pada bab ni ialah maf'ul mutlak deh. Maf'ul hok kita pakai dan kita pasal makna Jawi, makna akan sebagai, gitu. Akan sebagai. Wa huwa, dan ia, ia al-masdar. Ha, yang ni masdar hok dimurad dikehendaki oleh musannif dengan kata maf'ul mutlak ni ni. Al-ismu, ialah kena ke isim. Ha, isim. Ha, kama dia sebut kata isim bukanlah fi'il, bukanlah harah. Lagi pula isim mana, ha, sifat. Ha, orang panggil faslun fit ta'rif. Yakni nak mesepokkan benda luar kande tok si masuk dalam kande. Isim mana? Al-mansubu, yang dinasab akan dia, akan isim, isim hok ternasab. Nasab tak kira lah. Nasab ia tu dengan fathah, itu asal. Kalu gi nasab dengan kasrah, itu fara'. Kalu gi nasab dengan ya, hok tu pun fara' lah kan. Isim yang ternasab, isim hok baris atas asalnya. Lagi pula sifat yang kedua, alladhi. Ha, isim tu yang ternasab, sebut isim bukan fi'il, bukan harah. Sebut isim ternasab bukan isim rafa', bukan isim khafad. Isim hok baris atas. Lagi pula isim tu alladhi. Ha, sifat kedua. Yang datang ia. Alladhi yaji'u. Alladhi isim mausul. Sifat yang kedua pada al-ismu. Yaji'u tu orang panggil jumlah silah aid bagi alladhi. Sebab alladhi isim mausul. Sebut kata isim mausul. Ha, gapo dia al-mausul? Gapo dia mausul? Maftaqara ila silatin wa aidin. Ialah barang, ialah isim yang kehendak kepada silah dan aid. Isim alladhi yaji'u, Yang datang iyo, iyo isim. Nah, date sakni tu. Salisan, paka zaraf. Pado kali yang ketigo. Yo date tu pado sebute yang ketigo, pado kali yang ketigo tu pado mano? Date yo pado kali ketigo. Fi tasrifil fi'li, pado tasrif fi'il. Ha, yakni pado tasrif fi'il, murad tasrif tiko ni, ore panggil tasrif 10. Ha, kito tengok dale saraf. Dale saraf yo ado tasrif 10, yo ado tasrif 14. Ha, tengok. Ha, kalu kito tasrif 10 kan, misal, misal ko. Daraba, yadribu, darban, fahuwa daribun, pak, wa zaka madrubun, idrib, la tadrib, madrabun, madrabun, wa alatu midrab. Apo doh? 10. Murad dengan tasrif sini, tasrif ko? Tasrifil fi'li, murad dengan tasrif sini, yakni tasrif 10. Nah, buh situ. Murad dengan tasrif tiko ni buke tasrif 14. Tasrif 14 nu tasrif fi'il mudhari'. Mano tengok kito tasrif 14. Yadribu, yadribani, yadribuna, tadribu, tadribani, yadribna ni. Tadribu, tadribani, tadribuna, tadribina. Ha, dah. Adrib, nadrib. Ha, kato sekali lagi. 14. Yadribu, yadribani, yadribuna, tadribu, tadribani, yadribna, tadribu, tadribani, tadribuna, tadribina, tadribani, tadribuna, adribu, nadribu. 14. Tapi murad pado tasrif tiko ni paling hok kito ngaji latih sia, tahwilul aslil wahidi. Ha, dah. Gapo tahwilul aslil wahidi ila ma'anin mukhtalifatin. Dah kan? Kepado makno-makno yang bersalah, eh. Dah kan? Mako murad ngan tasrif tiko ni dio panggil tasrif 10. Jadi masalahnyo masdar yang dikehendaki ngan maf'ul mutlak ni, yo date pado kali yang ketigo, pado tasrif fi'il, pado memalingkan fi'il, pado mempecohkan fi'il, pado menguboh fi'il daripado madi gi pado mudhari', mudhari' gi pado masdar. Ha, masdar dengar kan? Ha, dengar tu. Nahwu qaulika, ai wa zalikal masdar. Dan bermula demikian itu masdarnya. Ha, nok misal masdar, hok yang dikehendaki ngan maf'ul mutlak ni, nahwu qaulika ialah seumpama berkata oleh engkau. Jadi qaulika kito duk royak seumpamo qauli pakai dengan makna maquli. Ore panggil gapo ni? Min itlaqil masdar wa iradatismil maf'uli. Nahwu qaulika. Ha, tu caro Tok Akil Dalo nah. Tok Akil Dalo yang ngaji bab ni, kalu demo ngaji dalo yo bab ni, yo takdir so. Sebab bab takdir ni yo ore panggil tak dok dale kitab. Hok ni ore panggil puok tok-tok guru dalo dulu. Maso ni kito dengar kisoh Tok Dalo. Ha, Tok Dalo yo ado tigo beradik. Ha, Haji Abdul Rahman, pah tu Abdul Samad, pah tu ore panggil Pak Cuyih sore lagi. Tigo beradik yo ni. Tok Dalo kito. Pah Tok Dalo ni asal namo yo namo Wan Abdul Rahman. Tapi Wan ni yo tuai tubik, yo tok seh. Ha, kerano apo yo takut anok cucu yo kedie-kedie ni takut jadi megoh. Sebab yo titih barih pado rajo-rajo jugo. Tok Dalo kito ni. Pah yo Wan, namo Wan yo wak tubik. Sakni anok yo kecek, Haji Mustafa Kamal duk di Teluk Manuk, wak perhimpunan daripado anok cucu Tok Dalo, mako yo royak lah asalnyo Wan Abdul Rahman. Wan Abdul Rahman, pah tu Wan, tubik Wan, sebab apo Tok Dalo Wan? Yo takut anok cucu yo kedie sakni tu jadi kele kabut, jadi takabur, jadi sombong sebab ado Wan ni. Yo Wan tubik. Jadi Abdul Rahman bin Al-Arsyadi. Pah Tok Dalo ni, yo minat ilmu nahu. Yo minat setaro mano? Yo kato, "Heh, kalu demo nok belawe ngan kawe ha nahu. Kawe jang korek sapa langit gapo, bumi yang tujuh ha nahu." Minat tak minat yo setaro tu? Yo kato sapo dio nok berujoh kawe ha nahu, kawe jang colek sapa kepado bumi yang tujuh. Nok yak tu yo alih. Yo minat, yo alih, lagi pulok yo mehe bab nahu ni. Apo Tok Akil Dalo? Pah tu, demo gi ngaji, yo tak supo uslub Tok Akil Dalo dengan uslub tok paki tok paki lain. Caro baco nahu tak supo. Dengan tok paki Seke tak supo, dengan tok paki Tok Jung tak supo, dengan tok paki nah, ha, Nai Bade, porok yo dah. Nai Bade ore panggil pecoh yo, Nai Bade Pade Pusu ni, anok cucu yo belako dah. Porok-porok daripado Dalo. Nah, ha, baco kitab semeh tu. Takdir, ha, caro dome, caro ibarat, ha, sifat mano, mubtada mano, ha, i'rab jadi gapo, hok ni caro Dalo. Ha, kalu sapo dio buleh hok caro Dalo, sebab tu Tok Akil Dalo, sebab sapo ngaji tak leh ore takut ngaji hok yo tu. Kade buke dok buleh semuo puok ngaji tu, tapi jiho Dalo. Kade-kade ore tak pandai, dio tanya, ore nok cuk Dalo, aduh, dok ore tak berani nok ujoh dio gaduh. Ore tak pandai, ni mubtada khabar tu, dok nu, igak ude, goleh sungai, nok naik tuok. Nah, tapi nok royak kato jiho yo tu. Nah, jiho tok ake dalo, jange yo baco kitab, jange wak mai. Nah, kalu hok buleh sungguh, yo korek. Mu baco bek ni jadi gapo? Mu baco bek ni jadi namo? Ha, neh, mu jadi gapo? Allazi di gapo? Allazi jadi sifat. Ha, pah sifat yo keno mengikut mausuf. Pah tu allazi, pah sifat ko nok, ha ni keno takwil. Sebab isim jamak, kalu nok gi, ha, nok dale lagi, nok terok lagi. Ha, sebab macam demo gi perhati tok ake dalo yo baco kitab bek tu. Deh. Sebab puok-puok kito ngaji mate ilmiah ni 4 tahun. Ni kito baco buleh. Kito ngaji ko tok guru kito ni 4 tahun. Neh, tok guru kito dok ado lagi lo ni. Ha, tapi hok kito dok risau tok guru kito lo ni, gi ziaroh yo baru ni. Gi ziaroh yo tanyo, "Hei ji, lo ni tok ake ado nyok no?" Yo tahu tok ake tak ado anu lo ni, ado empat limo ore. Pah tok guru kito, kito ngaji dio habih 40, 60 buoh. Pah yo tu tok guru besa lah dalo dulu, palo tu besa. Tapi tok ake yo tak ramai. Nah, pah kito dok pikir ngan sang kito nok wak gumano, wi tok guru kito ni, nok wi yo sak ni tu buleh sebar ilmu yo wi banyok. Sebab yo modal banyok. Tapi makno kato nok jual tak leh. Dok pikir lah, dok pikir nok wak gumano, nok wi yo sebar ilmu yo buleh banyok. Sebab yo dok dalo tu yo baco kitab Iqna doh. Iqna juzuk 2, Mujairimi, Yasin habih. Nah, kito nok wak gumano tu, kito nok buleh sebar ilmu yo jadi. Nah, kito ni lah pai keting-keting yo, puok kito ni. Ore panggil sing tik-tik tunga yo, so, dale dalo dulu. Ha, puok-puok kito ni. Nah, tapi hok ni hok ore panggil hok gapo, hok redo sungguh. Ha, pah dok pikir nok wak gumano yo ni, nok wi yo baco kitab, wi yo dio buleh besa katik, wi yo dio ore ramai. Kalu kito dok dekak-dekak deh. Kalu kito dok dekak, kito nok ambik puok kito gi ngaji dio. Gi tadoh dio, puok kito tadoh leh serie dio, ha, wi yo baco kitab. Ni tak ado gah dok jauh. Kalu dok dekak kito nok ambik maso semaso, wi yo baco kito denga. Ha, deh, tapi nok jauh, nok uleh gi jauh 40-50 kilo ni, ha, tak agak jugok deh. Kalu dok dekak-dekak. Nok gapo, nok besa ilmu yo, yo kerano yo ore buleh sungguh. Ha, ore ilmu banyok sungguh. Deh. Ha, bab dok ngaji dio ni mate ilmiah ni kito ngaji ni 4 tahun dio ingat. 4 tahun ngaji dio. Pah lo ni dobek hok 20 tahun lo dok dale palo ni. Ni tak ado dobek dok ni, dobek suku, dobek hok dok dale palo lo ni. Hok dok ngaji dio dulu. Deh. Masdar tu isim yang ternasab, lebih hemoh puok-puok kito sikit ni. Hemoh tok ake nok jadi ulama ni. Tok ake nok jadi ulama keno kacau lah sikit lah. Tok soh kiro lah demo kato tu, anok demo tu besa. Soh kiro lagi anok demo besa. Kele dok jale sokmo wak ni. Kele dok bereti tu wak ore weh. Ngaji wi aling tu. Kapal kito tu tak ado keno belanjo, demo beli kito weh. Ai, dah weh. Ha, dah isim yang ternasab weh. Alladzi yaji'u, yang datelah iyo, tsalisan, pada kali ketiga, pada tasrif. Ha, tu woh-woh itu sikit tengok ngatuk. Nahwu qaulika daraba. Ha, daraba ore panggil tasrif yang pertamo. Yadribu tasrif yang keduo. Ha, darban, ha, tu yang tigo tu. Tu murad ngan masdar tu. Yo date pado tasrif 10 daripado tasrif fi'il, daripado memaling fi'il, daripado madi gi kepado mudhari', mudhari' gi kepado masdar. Ha tu. Darban tu muradnyo, faham tak? Darban tu dikatakan masdarnyo, yakni maf'ul mutlak. Wa huwa, dan iyo, iyo al-masdar al-muradu bihi al-maf'ulul mutlak ni. Yang dikehendaki tu, wa huwa, dan iyo, iyo al-masdar alladhi yuradu bihi al-maf'ulul mutlak. Takdir dami tu. Wa huwa, dan iyo, iyo al-masdar alladhi yuradu bihi al-maf'ulul mutlak. Yang dikehendaki dengan dio maf'ul mutlak ni, qismani. Ai dzu qismaini. Kito takdir kale musannif, kito berlaku di atas kale hazaf mudhaf. Ha, qismani, ai dzu qismaini, nok wi sepakat mubtada khabar. Yang mempunyai duo bahagian. Mano duo bahagian? Lafziyun, badal. Badal pado qismani. Lafziyun, ai masdarun mansubun ilal lafzi. Ha, tu caro takdir tu. Ore panggil ya pado lafziyun tu, ore panggil yaun nisbah. Wah, itu. Ya pado lafziyun dinamo akan dio ya nisbah, ya dibangso, ya disabit tanah. Ha, lafziyun ai masdarun mansubun ilal lafzi, masdar yang dibaso, diisbat, disabit, dikatakan akan dio kepado lafaz. Masdar yang pesen berlafaz. Wa ma'nawiyun ai masdarun mansubun ilal makna. Masdar yang dibasokan dio pado makna. Wi penyok tu dulu. Kama dio masdar kito buh dale palonyo isim nasab, Lagi pulo isim yang date pado yang ketigo, kali yang ketigo, pado tasrif fi'il, daripado kito memaling fi'il madi gi pado mudhari', mudhari' gi pado masdar, dio jatuh kali ketigo. Mako masdar ni terbahagi kepado duo. Yang pertamo bahaso lafaz, bahaso kito buleh betutur. Ha, dan yang keduo, masdar pesen makno, pesen pengertie, lafaz tak dok. Ha, lafaz tu ore panggil pesen belafaz. Apo maksud ngato masdar yang pesen lafaz? Dan apo maksud nge masdar yang pesen makno, tengok. Fa in wafaqa lafzuhu. Ha, jadi fa tu kito pakai fa tafsir. Ha, fa tafsir pun tak apo. Nok pakai fa fasihah pun tak dok apo tu. Kito pakai fa tafsir. Ai fa fihima. Ha, fa huna fa'ut tafsir. Wah itu. Al fa'u huna fa'ut tafsir. Hok panda tulih, tulih lalu doh. Deh. Fa sini dinamo fa tafsir. Takdir nah. Wa takdir ai fa fihima. Mako sabitlah pado keduonyo, pado al-masdar al-lafzi wal masdar al-ma'nawi, tafsilun, ado huraie lagi weh, ado surohe lagi. Allahu Akbar. Huraie, surohe nah. Ngaji wi sungguh wak ni. Allahu Akbar. Oh, ngaji sedak ngaji, ngaji sedak wak ni, ngaji wi molek. Nah, ngaji wi reti. Nah, buke ngaji wak nok baloh nge ore. Ngaji wi reti. Pah tu ngaji nok wak, nok apo? Kalu ngaji hak bab fekoh nok wak amal. Kalu ngaji hak tasawuf nok menyuci diri. Kalu ngaji hak tauhid nok pege tu Tuhe tu eso. Pah tu ngaji nahu nok baco wi keno. Ha, ore panggil ilmu nahu ni ore panggil mantik apo? Mantik bil lisan. Ore panggil mantik di lidoh. Ore panggil mantikun fil lisan dan satu lagi ore panggil mantikun fil aqli. Mantik yang terbahagi duo. Ado mantik pado akal, yakni pado untuk pikire kito. Nok wi bijok pikire, nok wi bijok teke nge bab mikir, keno ngaji mantik selagi panggil mantik aqliyun, mantik bahaso akal. Adopun nok wi bijok fasih di segi cakap pe, yo keno ngaji mantik ialah ilmu nahu. Ore panggil mantikun fil lisan. Ha, tengok. Fa in wafaqa, ha, tu jadi fa tu masuk pado fa fihima tafsilun tu lah. Ha, dah, takdirnyo, fa fihima tafsilun, ado huraie, ado masalah surohannyo. In wafaqa lafzuhu, jiko sepakatlah dan jiko kebetulanlah lafzuhu, oleh lafaznyo, lafaz al-masdar. Jiko lafaz masdar jadi sepakat, jiko lafaz masdar jadi serupo, jiko lafaz masdar jadi sebanding, lafza fi'lihi, ha, maf'ul bagi wafaqa, akan lafaz bagi fi'ilnyo, fi'il masdar. Lafaz bagi masdar gi sepakat denge lafaz fi'il. Lafaz masdar gi serupo denge madah fi'il. Ha, dah tengok. Fahuwa, mako iyo, iyo al-masdar tu. Ha, mano al-masdar? Alladhi wafaqa lafzuhu. Kito situ. Fahuwa, dan iyo, iyo al-masdar alladhi wafaqa lafzuhu lafza fi'lihi ni, lafziyun, ai masdarun mansubun ila lafzi. Ore panggil masdar mace ni, ore panggil masdar yang pesing lafaz, yang dikiro kepado lafaz, dibangso kepado lafaz. Lagu mano tengok. Nahwu qaulika, ialah seumpamo berkatolah oleh engkau. Engkau kato gano weh? Ha, deh. Wa zalikal masdarul lafziyyu. Nahwu qaulika, ialah seumpamo berkato engkau. Berkato engkau tano, qataltuhu qatlan. Telah membunuhlah oleh aku, hu, akan dio, akan seorang Zaid, ataupun akan dio, akan al-hayyah, akan ular masalah, ha, akan al-aqrab, ataupun akan seorang Zaid. Telah membunuh oleh aku akan dia, akan seorang Zaid, qatlan, akan sebagai membunuh. Ha, deh, aku membunuh akan dio, akan seorang, qatlan, akan sebagai perbunuhe. Ha, jadi qatlan takhir bawoh qatlan tepak kito nok tu. Kemudie qatlan dinamokan maf'ul mutlak ataupun dikatakan masdar yang dikehendaki dengan maf'ul mutlak. Lagi pulo dio saat itu jatuh pado kali yang tigo pado tasrif fi'il, mako dio tu dikatakan isim yang ternasab, isim hok barih atah so. Sebab dio panggil maf'ul mutlak ataupun dio panggil masdar sebab dio ternasab. Ha, isim ternasab, dio jatuh pado kali ketigo daripado tasrif fi'il. Kemudie qatlan tu ore panggil masdar lafzi. Sebab apo panggil lafzi? Jadi lafaz qatlan denge lafaz qatala madah tu lo. Ha, doh. Harah tu lo tengok. Fi'il yo, qataltu, qatala. Mako qatlan pun qatala. Makno lafaz fi'il denge lafaz masdar jadi semake, jadi serupo, jadi sebanding madah bagi fi'il denge madah masdar. Sebab tu dipanggil masdarun lafziyun. Pehe doh? Gi lagi. Hak yang ngatuk tu. Wa in wafaqa ma'na fi'lihi duna lafzihi. Dan jiko muwafakatlah iyo, iyo masdar, makna fi'lihi, akan makno fi'il. Ha, jadi masdar tu takdok sepakat segi lafaz, segi madah, tapi yo gi sepakat tentang makno ataupun arti, isi bagi fi'il. Ha, yo gi sepakat denge makno fi'il, arti kato bagi fi'il. Duna lafzihi, bukan daripado lafaznyo lafaz fi'il. Ha, makno lafaz masdar tak sepakat denge lafaz fi'il, tapi makno masdar jadi sepakat. Lafaz tu berlaine. Ha, dek. Lafaz tu berlaine daripado lafaz fi'il. Ha, tapi makno yo sepakat. Tengok. Fahuwa, mako iyo, iyo al-masdaru alladhi wafaqa ma'na fi'lihi duna lafzihi ni, ma'nawiyun, ay masdarun mansubun ilal ma'na. Dinamo masdar ni masdar yang bahaso makno. Mano tengok. Nahwu, ay wa zalikal masdarul ma'nawiyyu, mudoh-mudoh. Jalastu, telah duduklah oleh aku, qu'udan. Tengok, sebagai duduk. Ha, tengok. Masdar qu'udan, maf'ul mutlak qu'udan, tapi jalasa fi'il. Mako kelimoh jalasa denge kelimoh maf'ul, denge kelimoh masdar tak sebanding, tak sebalah, tak sepakat. Mako makno bagi qu'udan denge makno jalasa, makno tu lah. Kalu kito bahaso, jalastu, telah duduklah oleh aku, qu'udan, sebagai duduk. Jadi kalu kito tengok kelimoh qa'ada, qoh, 'in, da. Hok ni jalasa, jim, le, sin. Lafaz tu berlaine weh, tak sepakat. Tapi makno tu lo yo, di antaro jalasa nge qa'ada. Wa qumtu wuqufan. Ha, masdar lagu ni dipanggil ma'nawiyun. Wa qumtu, dan telah berdirilah oleh aku. Wuqufan, sebagai berdiri. Ha, aku berdiri sebagai berdiri. Ha, tengok. Qama, qama, qawama. Ha, kemudie ore panggil qawama tu qoh, waw, mim. Ataupun wuqufan daripado waqafa. Ha, masdar denge masalah fi'il tu berlaine lafaznyo. Ha, kito gi lagi. Babu zarfiz zamani wa zarfil makan. Tadi kito wak sipuleh. Ai haza babun, ini satu bab. Babun, ini satu bab, aqadahul musannifu. Membuatlah akan dia, akan ini bab, al-musannifu, oleh musannif. Musannif buat saat itu, fi bayani zarfiz zaman, pado nok menyatokan zaraf, yakni belikungi yang bahaso maso. Ha, deh, nok menyato tentang yang belikungi yang bahaso maso, wa zarfil makan, dan likungi yang peseng tepak. Deh. Zaraf-zaraf ni makno kato, ma lahu ihtiwa, bare yang ado belikungi, yakni nok bicaro sini ising hok tunjuk ki di atah likungi maso dan ising hok tunjuk ki di atah likungi peseng tepak. Tengok. Zarfuz zaman, bermulo zaraf zaman. Ore panggil idafah dal li madhuf. Tak molek. Mubtada tu. Zarfuz zaman mubtada pertamo, huwa mubtada yang keduo. Ismu zaman itu khabar bagi huwa. Mako kito hipung mubtada yang keduo denge khabar dio mari jadi khabar mubtada yang pertamo, ore panggil khabar jumlah ismiyah. Wak itu. Ha, sekali lagi, tulih mudoh-mudoh. Zarfuz zaman dikatokan mubtada. Kemudie mubtada yang pertamo, huwa dikatokan mubtada yang keduo. Ismu zaman doh dikatokan khabar bagi mubtada keduo. Mako kito hipung mubtada keduo denge khabar dio, mari jadi jumlah, jadi khabar bagi mubtada yang pertamo. Ore panggil jumlah ismiyah. Zarfu zaman bermulo zaraf zaman. Ha, seolah ore panggil idafah dal lil madlul. Ai zarfun dallun, ialah zaraf yang tunjuklah ia ala zamani. Ore panggil likungi yang tunjuk ki di atah maso. Tak nok zarfu zaman, ai zarfun dallun ala zaman. Yakni zaraf likungi yang tunjuk atah maso. Gapo dio zaraf ni? Huwa, iyo, iyo Zaidi. Iyo, iyo zarfu zaman ini. Ismuz zaman, ismuz zaman, ismun dallun ala zaman, ialah satu namo yang tunjuk kilat ia di atas masa. Isim zaman ataupun zaraf zaman, ia ada umum khusus dua ni. Tak apalah, tu kita tak usah cari, payah sikit. Nah, kita royak kadar tu. Zaraf zaman ialah namo tunjuk kilat masa. Namo mano? Namo tunjuk kilat masa ni. Al-mansubu, yang dinasab akan dia, akan ismu zaman. Dinasab bitaqdiri fi, dengan kita mentakdir dan kita menyilakan makna fi. Fi tu tak dok di sini, kena kita sila, kena kita takdir. Nak sebut fi betul-betul tak leh. Ha, bitaqdiri fi, takdir sagi. Ai bitadmini makna fi, dengan kita tadmin ataupun kita memasukkan makna fi di dalam lafaz zaraf zaman ataupun isim zaman. Tuan nak tengok. Nahwu al-yauma. Al-yauma. Ha, soalan tanya. Ha, kita kata sumtu yauma kau gini. Kini puasa apa? Yaumal isnain. Ataupun sumtu yaumat thulatha. Ha, yauma. Jadi soalan tu, sumtu yaumat thulatha. Telah berpuasalah olehku yauma, di dalam. Ha, jadi fi tak ada. Ha, yaumat thulatha, yaumal itsnain, yaumal khamis. Tapi kita kena sila mari, kena takdir mari tu, sumtu yaumal itsnain, berpuasalah olehku, hal keadaan puasa tu, ku puasa tu, jatuhlah ia di dalam likungan hari Khamis tu, hari Khosna tu. Yauma takdir fi, tadmin makna fi, masuk makna fi. Nak berzohir fi betul-betul tak leh. Wal lailata takdir fil lailati, wa ghudwatan makna berpagi-pagi, wa bukratan pun pagi-pagi, wa saharan, ya ada beza semua-semua makna tu. Wa ghadan wa atamatan wa sabahan wa masaan wa abadan wa amadan wa ma asbaha dzalika. Dan barang yang bersebanding ia, ia barang. Wa ma asbaha tu ataf pada al-yauma. Nahwu ma asbaha, dan seumpama barang yang sebandingi ia, ia ma, gapo ma, ai min zarfi zaman au ismi zaman. Yang sebandingi dzalika maf'ul, akan demikian itu, demikian al-mazkur minal yaumi wal lailati akhir. Habis kat tu. Tadi kita buat khulasah. Wa zarful makani, dan bermula zaraf makan. Ha, gapo dia zaraf makan ataf pada zarfu zaman? Huwa, ia zarful makan ni. Al-ismu. Ha, nak ini. Wa alif lam. Ala sawab bi isqatil alifi fil ismi. Gugur alif lam, gugur alif lam. Sebab ismu tu mudhaf, al-makani mudhafun ilaih, tak leh buh lah. Masalah alif lam pada mudhaf, melainkan mudhaf tu orang panggil wasah. Boleh nak buh alif lam. Kata al-mu'tallul akhiri. Al-mu'tallu tu mudhaf, patut ada alif lam. Tak apa, hak tu diistisna. Hak tu di gapo? Dikeluar daripada masalah asal. Asal mudhaf tak leh ada alif lam. Lepas tu pada masa ismul makan kalau kita gi buh, al-ismul makan ni jatuh tulis ni, jatuh tulis ni. Kaedah tak leh duk tu. Ha, kembalikannyo kalau mudhaf tu wasah tu mana? Al-fi'lul mudhari'u al-mu'tallul akhir. Patut alif lam ada pada mudhaf, tak apalah pada masalah wasah. Hak tu diistisnakan oleh tok nahu. Dah kan? Tiap ni kena gugur. La ala sawab bi isqatil alifi fi lafzi ismi. Ha, tu dia. Huwa, ia zarful makan ini. Ismul makan, Hamdi. Ialah isim makan. Isim makan mana? Al-mansubu, yang dinasab akan dia, akan isim makan. Dinasab bitaqdiri fi. Ai bitaqdiri makna fi. Dengan kita sila dan dengan kita takdir makna fi. Makna fi nak wari betul-betul tak leh, nak sebut betul-betul kena takdir mari. Mana? Nahwu ai wa zalika ismul makan amama. Di depe engkau. Sepatut jalastu amamaka. Aku duduk di dalam hadapan engkau. Salah tak? Amamaka ai fi amamaka. Ha, fi amamika lah. Wa khalfa ai fi khalfaka. Ha, asalnya khalfaka, fi khalfika. Ha, takdir fi. Wa quddama, dan pula di hadapan engkau. Wa wara'a, di belakang engkau. Buat lalu. Amama, di hadapan engkau. Wa khalfa, di belakang engkau. Tapi nak takdir fi amamin. Ataupun khalfa fi khalfin. Ha, soale takdir fi lah. Tapi fi nok ado betul-betul tok leh. Wa quddama, di hadape. Wa wara'a, di belake. Wa fauqa, di atah. Wa tahta, di bawoh. Wa inda, di sisi. Wa ma'a, makno serto. Wa hiza'a, makno membetuli. Wa hiza'a, makno membetuli jugo. Wa tilqa'a, makno membetuli jugo. Tigo-tigo tu makno membetuli belako. Wa samma, dan di sano. Dan sano ni ore panggil, yo termasuk dale isim makan, ialah daripado ismul isyarah, samma. Wa huna, dan di sano, di sini. Wa samma di sano, wa huna di sini. Wa ma asybaha zalika, dan barang yang menyerupai ni ataf pado amama. Takdir kale, nahwu ma asybaha zalika, seumpamo barang yang sebanding ia barang daripado min ismil makan, zalika, zalikal mazkur min amama. Ha, tengok. Kemudie katonyo kito nok wak kesimpule hok kito bicaro saat ni daripado masdar, lagi pulok zaraf zaman, zaraf makan. Ha, tengok. Ha, masalah kito dok bahas al-asmaul mansubat, yakni isim-isim yang diternasab akan dio. Ha, isim hok barih atah. Ha, kito dok bicaro mari isim barih atah ialah 15, yang setengoh daripado maf'ulun bih, masdar, zaraf zaman, zaraf makan, dan pulo dikatokan setengoh daripadonyo al-hal, itu daripado isim-isim hok barih depe. Kemudie al-asmaul mansubat yang keduo, maf'ulun bih kito sudoh bicaro doh, ialah al-maf'ul, al-ismu allazi waqa'a bihi al-fi'lu, isim yang terjatuhlah di atasnyo oleh perbuate fa'il. Mako hari ni pulo male ni kito nok bicaro isim yang keduo daripado al-mansubat ialah al-masdar. Masdar ore panggil isim makan daripado sadara. Min sadara ataupun sadura yasduru. Daripado sadara yasduru, bab yang ke gapo? Fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'alu, fa'ala yaf'ilu. Doh fa'ala yaf'ilu, ado fa'ula yaf'ulu. Min sadara yasduru, daripado sadara. Fi'il madi, sadura pun tak ado apo tu. Sadura yasduru. Bab hasuna yahsunu. Ha, doh. Ataupun kito kato doh sadara. Apo makno sadara? Yakni asal makno tepak keluar kelimoh ataupun tepak kele untuk keluar betuk kelimoh. Ha, betuk ke kelimoh, nok keluarnyo kele kelimohnyo, nok tubik Zaidun, yo keno mari di masdar ni. Ha, daripado Zaidun asal pado zada yazidu zaidan. Ha, tu kele kelimoh tu daripado zada yazidu zaidan, zaidan tubik pado kele ionyo ialah zada yazidu zaidan. Mako masdar ni tepak kele kelimoh, tepak keluar kelimoh, betuk ke kelimoh asal daripado masdar. Sebab tu ulamo Kufah, dio kato asalnyo, asal satu, dio panggil al-aslul wahid, ialah keno pado fi'lun madin. Kito tengok dale matan izin, okey? Ha, i'lam anna abwab at-tasrif atau i'lam anna at-tasrif, gapo dio? Tahwilu, at-tahwilu gapo? Tahwilul aslil wahidi ila amsilatin mukhtalifatin dah. Mako panggil berpaling asal satu. Mano asal satu? Dan kalu kito berlaku asal satu di atah masdar, di atah perkatae Basrah, ialah keno kepado masdar. Ha, sebab dio kato di dale matan izin tu, tahwilul aslil wahidi ila amsilatin mukhtalifatin lima'anin la tahsulu illa biha. Jadi kito paling asal satu gi pado madi, asal satu gi pado mudhari, asal satu gi pado isim fa'il, asal satu gi pado isim maf'ul, supayo kito nok pado misal-misal yang bersalahe, lagi pulo nok menghasilkan fi'il madi makno bek mano, fi'il mudhari makno bek mano. Ha, itulah tujue ore panggil paling asal satu gi pado misal-misal yang bersalahe. Kemudie asal satu tu ialah masdar dah, tepak kele tubik kelimoh-kelimoh Zaidun, kelimoh Amran, ha, kelimoh fi'lan, kelimoh darban, kelimoh nasran, ha, io panggil asal satu tu. Kele bagi kelimoh ialah masdar. Tetapi sekare masdar sudoh jadi alamiyah, yakni gapo? Iaitu namo suatu lafaz, isim ternasab, isim barih atah. Apo murad denge isim barih atah? Yakni masdar ketiko ni muradnyo maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak sebab usabbihu tasbihan. Aku tasbih akan Allah. Usabbihullah. Aku tasbihkan akan Allah tasbihan, sebagai tasbih, sebagai maha suci Allah. Ha, sebab tu lafaz subhana, hok ni wajib keno nasab, lazimun nasbi. Ha, tengok. Kemudie dio kato takrif bagi masdar, gapo dio takrif masdar? Wal ismul mansub, isim, buleh palo, buke fi'il, buke haraf. Isim yang barih atah. Alladhi yaji'u salisan fi tasrifil fi'li. Isim hok date pado tasrif fi'il, yakni tasrif 10. Ha, buat tasrif ngah. Nasara yansuru nasran, fahuwa nasirun, wa zaka mansur, unsur, unsur, la tansur, mansarun, mansarun, wa alatu minsar, alat untuk wak petulunge. Gapo alat-alat wak tulunge? Alat untuk wak tulung, supo tulung. Ha, tulung masalah ore nyawo tak leh. Ha, nok pakai oksigen tu ore panggil alatu minsarin. Ha, tasrif pulo. Mako masdar ni iyo datelah iyo tu isim yang ternasab, yang datang iyo pado kali yang tigo daripado tasrif 10, tasrif. Murad dengan tasrif sini tasrif ha, tasrifu ashar. Yakni tasrif ha, tasrifu ashrin. Yakni tasrif 10 nah. Daraba yadribu darban. Ha, darban tu ore panggil masdar. Nasara yansuru nasran. Ha, nasran tu masdarnyo. Tu maf'ul mutlaknyo. Kalu kato zahaba yazhabu zahaban. Ha, tu hok dikato masdarnyo. Yang tigo, yang tigo, yang tigo daripado tasrif, tu dikato masdar hok murad kito duk caro, isim ternasab. Tak nak? Qatala yaqtulu qatlan. Ha, qatlan tu lah dikato muradnyo. Kalu kito kato lagi, gapo? Intalaqa yantaliqu intilaq. Ha, intilaq tu murad masdarnyo. Ha, lafaz yang ketigo daripado tasrif. Tengok molek. Khulasahnyo, masdar kalu kito bubuh makno bahaso Jawi, bahaso Jawi kito ni. Bahaso Jawi kito ni akan sebagai, akan sebagai, makno Jawi tu makno masdar. Apabilo kito dengar tok guru bahaso, darabtu Zaidan darban, aku pukul akan Zaid, darban akan sebagai pukul. Oh, akan sebagai tu jadi masdar tu, maf'ul mutlak tu. Deh. Kemudie masdar ni kato wa huwa al-masdar alladhi yuradu bi al-maf'ulul mutlaqu. Yang dikehendaki dengan kato maf'ul mutlak ni, qismani, ado duo bahagi weh. Mano wak duo bahagi? Masdariyun lafziyun, masdariyun ma'nawiyun. Masdar yang peseng lafaz dan masdar yang peseng makno. Aponyo arti kato, isi kato dengan masdar lafzi? Apokoh isi kato dengan masdar maknawi? Ha, dah. Masdar lafzi ni, wa huwa ma wafaqa lafzuhu lafza fi'lihi. Ialah masdar yang sepakat, yang kebetule, yang supo oleh lafaz masdar akan lafaz fi'il. Makno masdar lafaz, yang supo lafaz fi'il. Madah masdar tak dok tekah, tak dok kure, tak dok selisih dengan lafaz fi'il. Dengan madah fi'il tak supo, tak kato jadi tak balah ke selisih dok. Mano tengok. Ha, lafaz dan madah masdar sepakat dengan lafaz dan pulok madah fi'il. Nah, nahwu qaulika qataltuhu qatlan. Aku membunuh akan dio, akan seore Zaid, akan seore Umar, masalah. Qatlan, akan sebagai perbunuhe. Sebagai bunuh. Kemudie ketiko ni cubo kito perhati, cubo kito tilik, cubo kito renung, cubo kito pande. Qatala, qatala, qataltu ni fi'il. Qaf, ta, lam. Ha, makno madah fi'il qaf, ta, lam. Mari pado masdar pun qatlan, qaf, ta, lam. Makno lafaz masdar mari sepakat iyo. Supo iyo ngan lafaz fi'il. Lagu ni namo di dale bahaso nahu, di dale tok nahu panggil apo? Ha, iyo panggil lam agak masdarun lafziyun, masdar yang dibahasokan dio kepado lafaz. Kerano lafaz iyo dengan lafaz fi'il hok tu lah. Dan satu lagi ore panggil masdar maknawi. Kenapo panggil masdar maknawi? Ha, wa huwa ma wafaqa ma'na fi'li duna lafzihi. Iaitu lafaz masdar tak serupo, tak sebalah dengan lafaz madah fi'il dio. Mano? Jalastu qu'udan. Ha, jalasa fi'il, jim lam sin. Mari di masdar qaf ain dal, tak serupo. Tapi makno semake. Semake segi makno, lafaz tak semake weh. Ha, deh. Dan pulok zaraf tubik duo bagi, az-zarfu qisman. Zarfuz zaman wa zarful makan. Apo murad dengan zarfuz zaman? Huwa ismuz zaman. Ismun dalun ala zaman. Isim yang tunjuki di atah maso. Lagi pulok isim ni al-mansub. Yang nasab weh. Nasab. Barih atah. Tapi nasab-nasab pun bitaqdiri fi. Dengan kito sila makno fi. Nok takdir, nok zahirkan fi betul-betul tok leh. Keno sila makno fi. Nah. Ha, takdir makno fi ataupun tok wi takdir, ai bitadmini makna fi, dengan tadmin masuk makno fi. Lagu mano? Tengok. Nahwul yauma wal lailata, kito fi qaulika. Hal kada yauma wal lailata, pado perkataan kau tanah. Sumtu, telah berpuasalah aku. Aku ni mutakallim lah. Ore kecek ni. Yaumal khamisi, di dalam hari Khamis. Makno aku berpuaso tu jatuh di dale likungi maso tu hari Khamis. Ha, takdir nah. Yaumal khamis takdir. Ai fi yaumil khamis. Aku puaso tu jatuh dale likungi hari Khamis, start daripado fajar hinggo sapa jatuh matahari. Ataupun masalah al-lailata nah. Wa'takaftu. Dan telah beriktikaf oleh aku. Iktikaf, wak ibadat. Tu makna iktikaf. Gapo iktikaf? Yakni mok ibadat, masuk dale sejik. Nawaitul i'tikafa fi hazal masjidi lillah. Aku iktikaf di dale ini masjid kerana Allah. Apo makna iktikaf? Berkekalan seorang beribadat ke Allah. Duk dale sejik saja dio ingat Allah, Allah. Iktikaf roh tu, ibadat roh tu, semboh Tuhe roh tu. Buke mung keno duk semaye, mung duk dale sejik baco Quran. Iktikaf roh tu. Kemudian katanya, wa'takaftu lailatal awakhir. Telah beriktikaflah oleh aku, mutakallim, lailatal awakhir, di dalam malam sebelah akhir-akhir, 10 akhir, min Ramadan, min syahri Ramadan, daripada bulan Ramadan. Jadi aku beriktikaf 10 akhir daripada Ramadan. Maknanya, lailatal awakhir, ai fi lailatil awakhiri. Hafizu. Dan ni orang panggil gak ni, ni orang panggil zaraf zaman ataupun isim makan, murad kita nak isim mansub. Isim baris atas, bukan isim baris bawah, bukan isim baris depan, isim baris nak, baris atas. Yauma al-khamis, lailata al-awakhir. Isim baris atas. Maksud faham tak? Dah. Dan zaraf makan wa ismul makan al-mansub bi taqdiri makna fi, perhati seso. Nah, faham? Faham ni faham? Lepas tu kau tambah gi, kau tambah gi lah, wi pehe maksud nok gapo ni. Gapo musannif nok. Hang sila juo makno fi. Tiada boleh kita pezuhirkan lafaz fi betul-betul, tak leh nak pezuhir. Cuma takdir. Salah ta sumtu yaumal khamis, sumtu fi yaumil khamis. Takdir saja. Tapi nak pezuhir, nak tulis lafaz fi, imlak fi, tak leh. Tapi sila ya, terama ya, niat ya, kata fi tu ada. Ha, supa nak tengok. Amama, quddama, khalfa. Tata fi qaulika jalastu amamaka. Aku duduk di dalam liku hadapan kau. Ha, bi amamika. Ataupun sallaitu, telah semaye oleh aku. Quddama Zaidin, di hadapan bagi Zaid. Depan Zaid tu, dalam liku dengan depan Zaid tu ya. Ha, dah. Quddama takdir fi quddami Zaidin. Ataupun kita tanya fi quddami Zaidin. Ha, sekadar tu. Lepas tu gi tulis. Lepas gi baca, insya-Allah, Allah yaftah alaikum. Allah bi taisir. Insya-Allah mudah-mudahan kamu. Nah, Allah maj'altu minal ulama. Mintalah ampun kamu semua daripada ulama-ulama, satakunu ulama. Lagi pula ulama saat itu, gapo dia? Yakni yantashiruna, yang mentabur mereka itu al-ilma fi ardillah, mentaburkan ilmu-ilmu Allah di bumi-bumi Allah Taala ni. Dah. Ha, insya-Allah al-ulama al-amilun, al-ulama as-salihun yantashiru al-ilmu ataupun ilmu Allah fi ardillah. Ha, sebarkan ilmu-ilmu Tuhan di bumi-bumi pelusuk-pelusuk fil afaq. Nah, kadar tu dulu. Ha, kama dia kata wallahu a'lam. Nah, insya-Allah mintalah Tuhan panjangkan umur kita, boleh kita ngaji sapa mati weh. Minta Allahumma ahyina bi hayatil ulama. Allahumma ahyina bi hayatil ilmi. Wahai Allah, kami mintalah Engkau hidup kami boleh menghidupkan ilmu-ilmu-Mu, ya Allah. Ha, insya-Allah dah, kadar tu dulu, kama dia kata wallahu a'lam. Semua malaikat dengar, malaikat tudungkan sayap-sayap atas pala kita. Ike-ike dilak duk minta ampun puak kita semua weh. Pah lebih-lebih lagi bulan Ramadan, berganda-gandanya amalan kita, berganda-ganda ibadat kita semua ni. Nah, ha, orang panggil gapo? Naumus shaim ibadah. Tidur orang puasa ibadah. Wa amaluhu tu mudha'afun. Dan amalan dia ibadat ya, oh, berganda-ganda weh. Dan du'auhu mustajabun, doa dia diperkenankan oleh Allah. Nah, doa diperkenan oleh, mintalah, nak minta apa weh? Mintalah. Bulan puasa ni minta weh banyak-banyak.